seal on see keeristormis. Nahk on nad läbi põrutis. Hirmus on ragina ja mürinega. Huvitaks mõni puu ka murdus. Ja see oli siin samas kördil. Kaab ära vaikselt. See läks mu selja tagant läbi, nii et ma vaatasin tagasi ja nägin, et puud õõtsusid ja ragisesid. Aga mina mingit tormi ei näinud, Maarja nägi 100 meetrit teemal ja küsis, et noh, kas ma nägin seda või? Mina ütlesin, mina ei tea midagi. Ja siis nägin, et hiljem seal taga pui liikumas või ragisemas. Ongi kadunud praktiselt. Panen fotoga kinni.